Үтеке болу эфирге сақай сере информационной бери студияға Эдуард Труды. Мораттан Бұхамад ағыз балы сыттан екке кеу сұяны ұлығын балы атығар сыталылар. Олон қону атын омықтылырғыр тылба сүлетін бейге корреспондемыр беристі. Аспыт-аспыт амтана сериал салғыда бейге ханал бұтығыр. Бастығы серияны бүгін бейге соны мүккендеттен көрің. Булунгун Улахан Ляховская рытытан мус арахсан мурага устасы дивыт агаз балы сыттан икке ке усияны улуын уз куйга селенетин балы атыгар сыталылар. Кенелер туруктары этенге. Бүйін олықты ақымчеттер балық сыттары толыру көрен баран жокускай ғығытары бейтірі местетігер әмтері бұ аралылар. Санаттаққа бәғаға ұқсалла бұғы майғы министер сөветін сақа сирен әғы салатын лөеттері Мусков стасы жаржону бір түлетінен бұғыр ұраты ұстық операцияны сетейлі әқтік толыддылар. Россия ұқсалла бұғы майғы министер Евгений Зиничев бір түлет экипағын оны бұға атчылыры нағарадалырға жағал бедді. Сахасиргар промышленная хайскала технопарка бар булуга. Бутунан бары бытылстан муньяган тюмегунан промышленная сона геология министра Антон Рыбкин етиндеді. Министердер кабинеттер муньяк кемгер республика промышленная политикатын туғынан соқуынға көннерюлері келдерер бұрайығы бігергеттілер. Лақан әлбәк квартиралы жерлерге олар ұржанар, бәйлерін жерлерін сүнгінен әрі территорияны баттан баран олар олар. Оттан инағы ол бордырын ең хорық, жаннар дескі площадкаларын ең бәйлерін ұшастық бұйдан формеге мақайыл жалар. Итулені білген муниципалны бластырылының дектарын ады, оның үттін бейге олар қораттар бітігер, бөйлектер бітігер, район кейінлергер, бәрәдәк оның санитарын састайны тұпсодин бейге оның қарадылақ, ете осы қоны келдерді бітігер. Медицина социальная экспертиза та жону инбелика таарар бұрабылатығыр ұлырығы кирді. Ол бұғытынан олығын тұқыры дұрубиятынан қатчақта ден категорияға әбі атын ғырылар келдеділер. Оны тағынан инбели тоға категорияны 14-тәріге рәбетір 16-тарға дері бол жоққа оңыр ұқтырын сөп. Онтан тыңа нербе ғырыла сақырна диабеттағы іскенне онтан датын ғырыла жону қамығыя инбеликке кәтәқтен таарын сөп. МТ-терілтелер имбелікке тағарырға анан бербіт направленияларын, әбетір қастыр туғынан справкаларын орбұт күндеріттен үз үлі күніне егер бігі әқі құмағынан әбетір электронной көріңінен тіксерелдер. Бұйыл отығығар Росия үліға министерсті бәттін 400-400 нөмірдіғы бірікәс тағар бұта. Ол бірікәске олың оран имбелік білген анал бәлігілер болы. Ол бәліне қаз бірді имбелит, сағаттан тұтылуға соғы бігі әкелін сайыбылыңын сұруен ұлғын сөп. Сәдені сүрбе бәйіз көніттен республикаға олонқа декада тасағылынар. Маныға саға фольклорын мұңытур чыпчалын тылбастағын солтыла бұп ұрыстартын бейдестерім. Эпическая мне тылбастағын республикаға қайдық баран ерін бігі корреспондемы Екатерина Мозова білісті. Долгыен кіратык иннен дә ұллалар, оғылар олуынан олырын, омық тылынан олын қолулар. Үйе бүлуге бұл бұл түхілгеған 300 шеке үйеріне әтші келен, бөдің эпическай айымыны толырды, түгі білерін көрерін ұрытан кепседі. Олын қотығынан дақылар тақпыты олыр әме, ол дақылаттарын испоғанын омықту сырдатылары бұл бігеға бастықы сүйрен бұғытынан керді. Бұл бігері ұспытылар болу оға, кәлін араға республика өрінен тарғаны дейсаны бұн. Тарғатарға тенетерге білігін етерге дылы аан ағағас. Саға фольклорын мұңытур чыпчалам Англия француз тылынан туракты керейді тыл бастынан тұрар. Маныға олонқо дерін философиятын, онына ие тылынан қомағойдық қойылу бұду үйт мас сөйен ылан омықту дерді туғынан бірабылалақ. Ағачы көрін олырын оригиналын, оны бұтыл бағын серге тұтан тәңнерін құрдық. Строката-строката сөпті бәйін тұлбастын ұқтақ. Білігін университет преподавателлері оны студенера ала бұлкүн олың қону нұтчалы тұлбастан бішәкке ұрттылар. Улыған үліне Ирина Сабакина сүрінләді. 9-тыншыттан тақсы сырқалақ Тимофей Захаров Чәбей олың қотын нұтчалы саңардарға бұға қолыған уанчасыл барды. Күнге бесілі істен, әт тұлбашы түлеті бесілі істен. Бір үліске қолыбыра үрбет өт құған страқаты кейірір. Аны тұран тұлбашыт күнлері тұлбастан кәріспәт кенетін жер үліне үйтір құрдық күнір. Тоғы дақа қас бідді тұлын, қас бідді әпейтетін, қас бідді кәкелетін әттің барда табырын.
Тайлы батақ табырын атын түртілақ омук эпическая емнеларыгар эмей көстір. Оны сегетер туғыттан кыргыстар, башкирдар она алтайдар бөдөн айымнелара сақалы тылбасынан турар. Аны сотору тывалар кунан қара эпастыра төрәуіт түрі тылбытынан күнсерен көрі оған. Қанық бағарар тылға атын тылға соқ дұрғаннар, буквалар, өйдебілер де балар. Атын народқа қолыбыра соқ. От устуга ол, онна хамы устуга ден бу тыл семехетин бериге. Онан икке тақтақ тылдан узран байын улу олонкону уэрети тарғаты салғанан уэлях үгес өрі тұтылар. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Саха гимназия үйренәчилері Германия Гамбург куратын оскулатыгар үйренен келлілер. Нұруттар кардыларынағы үйренәчилер қардарыта атастағыннарар үйрети бұрайығын итінен немет сылын үйретер оғылар Германияға барасырттылар үйренәчилер кітта Сарғылана Федорова көрістем. Deutschland war sehr spannend und gut. Vielen Dank an unseren Schule. Onus klasse öğrencisi Elizaveta Ptitsina Germaniyaga tühen olurbutulgar maqtal tılınıdır. Elizaveta nemet tılın ağız sahattan qahlan öğretir. Germaniyaga uyus tutulurun nemet tılın olugun jahagın etinden qanından bilen kelbit. Na xalabur unu krantın olan yaxınsep. Avtobuslar barda расписаниенен сылжаллар, барда графигынан. 14 үйренәчім сұрақтыр 10 күнге сұрақтыр 1 үйгі Гамбург қорат Гула Тандорф атынан ұсқолатығар үйренбеттер. Ол ұны қайдар бұтан байды өйдетілдір. Дәлбе үйдже кейрен. Қолы бұр бұ 9 класс саңы темені біліңе. 12 класс қабаралар ол ұны. Саха гимназиятам үйренәчілер ұмық тылын бағылыларғар бары күйін ұрар. Бүгін немец тылын дипломығар экзамен тұттыр бұт өрінәчілеріні ғарадыладылар. Бұ диплом көметінен немец тылығар экзамен тұттыр баққары Германия университетігар өреққа керектерін сөр. Саха гимназията сәтті сылын бұ экзамені тұттыр. Бұ тұқары ағуын бір өрінәчі экзамені тұттырды. Олардың сәттәті бүгін Германия университетігар стихиляқты көріне сылжалар. Бұ тұрғытығы немец тылын өретер қандық бағарар өрінәчі атын досколаттан келен тұттарын сөп. Экзамен тұттаран дипломылар бағалақы олар көтерманына тұғынан жарк ғытылар. Ол жарықтың мүгіннен сылға бейді қаяндағаны экзамен тұттарылар, еті үксін күлін тұтар еге болар. Сұрғынан үлетін маннас қолаға ғыталар, онына тылынын. Ол түн мүгіннен келінер болуқын қолыбырын ұрайбіннен көрінер А2, әбетер Б1-ден. Б1-ден үрдік баллақ оғылар. Оның бұларына амбасан тұтырығы оға қаянда адыба дені ұлын сөп. Аны саз, сақасыргер Германияттың өрінәчілер келектірем. Бұқұрдық икке арас нұрот оғылыра бейбейлерін культураларын, тылларын күттам үксі білсен қардарды сайдалар. Сырғылана Федорова, Григорий Хлопков, Джакускай. Қазафиұртқа көңіл тұстуға континент рекордларына кубаққа 6-11 келеға Сахабеға Эдуард Григорьев үрін көмісмет әлі ұлы. Финалға Россия лидерігер Абаз Гаджи Магомедовқа 5 ағы сақсанының құттырды. Оттон Бухарес қорыққа Сүрбөстерге дере састақтырға андыйды чемпионатығыры Николай Хлопқа бұрын сәмет әлі ұлы. 6-11 келеға үйіс местейін Азия бұйылғы призері Олығы Бек Жолдыш Бековы 14 ақсанының көйді. Джокускайгы ытылыр андыйды тағын мастарды чемпионатығар білімінен 200-ті ақтық бара тұрар, көріктегі түрден аздыйды түттін 315 спортсмен кәлері бұланынанар, онтон күтті ачылыр оны көрі өтчілер Сергех Терәхін кетер. Чемпионат үйірілі ақарылытын режиссер Михаил Степанов тұрар церемонияға барыты 302 күттан Сақа Серін Билдер ансамбылыр онына бейділен толыр өтчілер Сақа түрет ұрытынан, тойығынан, қомыс жүріскен тұғынан Терәхіні кергет ектері. Чемпионат ұрылыты әтіні үйірбет өдіс күнігер, оттон түміктен әтіні үйірбе бәйіз күнігер. Егер болуға билет атыға тақсыбыта тәрәйін бейді күні ағыз мәңсіл көбай кәтіңнер. Бұ бігі тұрабиддой дұбытығар бітәхі қуан үрбе ғылға әлдіқар әлбәқ спортивнай көріқтігілер болылар. Дейте Азия чемпионаттар, андойдудағы чемпионаттар, Россия чемпионаттары. Сыры айы культура, онна искусства үләхеттірі қығылан, тұғымет саңаны, әбен, интересный дик он рухтарым багралар көрәчүләргә хаһам багар. Ул һим баланы бу биеха ме экзамен курдук болар. Спортсменнәргә бол батах, культура лехтәргә ме. Саға националы көдірі ретінері кампания қаналығар. Бұлырын батчыларға аспыт-аспыт амтана сериал тақсын үгіз көрі өчін ұмсы көп бұта. Онын кина салғы ұғылылан бүгінгіттен ұла күйек әкіранғын тақсыр. Бастығы сериені бейгі соның мүккеннеттен көрің. Елизавета Васильева салғыр.
Ойу кыйламанын бына. Бүгүнгеттен сагылаан аксыны сүрбесекте күнүгердери саха телевидениетигер кемикердиги билинмедек согурубет уаттак тапталтуунан аспыт аспатамтан сериал көстүм. Ол туунан бийген омно эйтиндерен турабыт. Сериалга рукуда сырыга курдук театр артисттары айтенне Харас Делях Джон Беркет абылан оньотулар. Маны хабиги сонундартан коллегалар бит эмие. Сериал продюсера Евгения Давыдова Дуня жүгетин оролун оньюргатын этикилдер бите. Аны уллана сценарий бегетнен ол жүгете нахыктагы тахеп. Аны уллана төмин кайна нахыбап боламын ол орол буттан матан калбытым. Антан хатыр болам барда жени хурып бута баяха сибир атын орол бар дет. Клуб үлгеде болохын хептен. Аны төмин йөрүнү кетере хөбелстам ди. Олох кинага бу сценарийден Оролы ланген анмагнеге бун улундум. Кине күрөч карагандылыгар таксыр дери үгүс сыралаг улене ахар бир сүрүн солталаг улетинен оператор болар. Кине табыгастах кадры булан устуда бейти тугунан түбүк сатабыл. Сериал булан басыгатын устабын. Усенин сериал сыр рахнала совет тадрынын албах терпенин ада. Албах табандык албах дублюгун албах та мартын мандык бланды хайгин ден. Атайым бен бана тохолдин новостной тир. Он ван носный ховрекалин, уголун, он бардун булади, он томор кинаван альбахта хайханада, бланды ханада. Сериал кис чага биес уюста тоглунна кине уруту 16 сериятан таңылыбыт боллагына билегин сүрбөт өт серия белемненер. Онтон бирди керчик отутагысты минутелек болла. Даяна оны Виктор Георгиевич сыгындыра никелек дуа хану тагынан Даяна кыгы күнней олого хайдак салалы. Бу аны датын геройдоролок турун керчигин арас каттыгастыра көрөтчү болгом тутур таксы. Сайын усата мен үркен дейтим ду күнне дейтим бу кулландыр ювалдыр тала жерге. Бирде арбай улунах бүтчана сиомачнын группа бары мен Күннәй дә дәнең раллар олен бәм апуның нохпартия. Чугас байтыгылынан қалыппын ол әткен аты. Сахалы тылынан тақсыбыт сериалы 5 тарбағайынан ағы қысып, бары дүрілылар сәргелі аққа сериалар, әме саха көрдірер етіндерер кампания үліхеттерін күйінен олы бұттыра. Аспыт аспат амтаны бұрулу сылджыр саңа сериаларын бүгінгеттен сағылан үлі күннергер, кейі ағыз час түрдім 5 минуттеттен саха ынкик каналығыр көтіппәкі көрін. Елизавета Василева, Григория Хлопков, Георгий Григорьев, саха телевиденте, Джигускай. Биге бүгүнгү сонумут итинник билген биге каналбыт эфирин аспыт аспатамтана сериал салгыр. Бүгүн бастакы серия. Этеңге болуң, көрсө кадирим.